Hai teman-teman, selamat datang di YouTube channel Ruby Herman. Sebelum kita nonton, jangan lupa untuk subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Yuk kita nonton sama-sama. Hai, kembali lagi bersama saya Ruby Herman di Rahasia Investasi Sukses. Nah, ini salah satu investasi juga, khususnya buat anak-anak nih. Hari ini narasumber saya sudah hadir dari Momolearn. Apa kabar? Baik. Ini bicara Enrichment Center. Nah, ini merupakan pelajaran tambahan di luar sekolah ya. Iya. Oke, kita mau kenalan dulu nih. Nah, silakan boleh perkenalan dulu. Oke. Iya. Halo semuanya. My name is Keisha. Yes. I am the Business Development and Marketing of Momolearn, and right beside me here are our teachers. We have Miss Mira. Hello. And here we have Miss Farah. Hai. Iya. Oke. Nah, ini baru perkenalan dari miss-missnya yang udah hadir di sini. Oke. Nah, Momolearn ini sejak kapan nih beroperasi atau berdirinya nih? Momolearn Iya. udah dari 2023. Kita beroperasi karena ada affiliated sama Weekend School namanya. Jadi ada dari Singapura juga gitu. Oh, terafiliasi dari Singapura. Iya. Jadi nggak usah jauh-jauh ke Singapura ya? Iya betul. Iya. Iya, jadi tim kita juga ada tim di Singapura, while Momolearn di Indonesia ini adalah enrichment center yang use a holistic approach where we focus on three things. Satu kognitif, Kognitif, oke. social, emotional, Oke. and motor. Dan Iya. motorik gitu ya? Iya, motorik. Oh, Ya, ada emosi juga yang di ini ya? Oke. So that's why we say that we are trying to support the holistic development, jadi keseluruhan perkembangan dari anak tersebut. Itu yang biasanya mungkin kalau misalnya tempat-tempat les fokusnya tuh kayak mungkin kayak di matematikanya aja, kognitifnya doang. Tapi kita di sini keseluruhan dari developmentnya dia. Keseluruhan jadi balance ya? Yes. Iya. Oke. Nah, bicara soal Momolearn ini, apa yang menjadi visi misinya nih dari Momolearn ini? Mungkin Miss Mira? Iya, oke. So untuk visi misinya di sini kita ingin mensupport balik lagi ke holistic development anak-anaknya di area kognisi, sosio-emosional dan juga motor developmentnya. Dimana kalau misalnya kita bisa memenuhi itu semua, outputnya diharapkan bisa mendukung mereka untuk bisa lebih growth lagi di bidang akademiknya pas sudah masuk ke primary school, ke SD kayak gitu. Yes. Ya, ini apalagi lebih mendetail ya, Iya. ke personalnya juga ya, mendetail ya. Iya. Mungkin yang nggak diajarkan atau nggak dilihat di sekolah, di sini ya Iya, betul. dikembangkannya ya. Jadi kita bridging between primary school and jadi we start in preschool gitu kan. Jadi untuk make sure that we introduce topics yang quite complicated, I think, which is kayak example is for our Math Marvels, we study graphs. Oh, Graph Yes. and Okay. fraction, Yeah, fraction, big okay. concepts that actually learningnya baru di primary school. Yes. But we try to make it as playful as possible and Okay. as enjoyable as possible, that when they actually learn it later, Yeah. they'll already know it and they'll be very confident in it. just like playing ya. Yeah, just like Just playing. ya. Actually, Enjoy. yeah, most of our activities are play-based learning. Oh, Yeah. Yes. oke. Yeah. Yeah. And like for science, we do friction. Okay, and friction. gravity. And gravity. Yeah, it's like big concepts that like, what is it? Like kids shouldn't know or should know later in all of like the school systems. But for us, we try to introduce it as early as possible. Wah. Iya, gitu. Iya. Wah, bagus sih. Jadi Iya. sejak dini lebih mengenal dengan hal-hal yang menyenangkan ya. Iya. Oke. Nah, itu tadi visi misinya. Nah, kemudian kalau bicara lokasinya dari Momolearn ini lokasinya di mana aja nih, Miss Keisha? Untuk lokasi utama kami ada di Permata Hijau Suites. Permata Hijau gitu. Suites. Oke. Yeah, we have Yeah. our own center here, Yeah. and we open every day. But our timings, of course, is regarding to the availability. So sometimes we are going outside, sometimes we are inside, because we also offer private classes. Gitu. Oh, over private classes. Jadi di mana aja ya, di rumahnya? Kalau ya boleh, masing-masing kalau di juga ya? rumah masing-masing boleh, atau mau private classes untuk di Momolearn juga bisa gitu. And we also have other locations. Yeah, So our yeah. toddlers, we are also doing it in Eureka Farm and Eureka Eureka Garden. Oke. It's in Kuningan and Kedoya. Betul. Yes. Kuningan dan Kedoya. Oke. Alright. Iya. Next. Nah, gimana nih cara mendaftarnya nih? Gimana nih?
by online atau datang ke sini atau gimana? We are very open. Our WhatsApp is very open, so anyone can register, and they will just fill out a form where we help us in the registration process. Untuk tahu kadang-kadang ada some notes from parents that we have to take note because we really look at each children individually, walaupun kelasnya banyak misal. Jadi we need to know and take note of children. Jadi you just need to fill out a form, and then you can come to our class. Yeah, as easy as that through our WhatsApp. Yeah. Ini ada pilihan-pilihannya atau gimana ya untuk kelas-kelasnya? For the programs. Yeah, for programs. I think. Nah, mungkin apa nih? Mungkin dari programnya, fasilitasnya apa aja? Iya, kalau untuk program, kita punya banyak program. Ada 4. Dan itu terbagi ya. Jadi ada untuk usia 18 bulan sampai 3 tahun, it's for toddlers. Terus ada yang juga buat kindergarten, itu umur 4 sampai 6 tahun. Nah, untuk umur 4 sampai 6 tahun ada program yang berfokus untuk STEM. Jadi berkaitan dengan sains sama math. Pertama, untuk Science Superstars itu kita menekankan pembelajaran sains yang fullnya tuh ke hands on. Jadi anak-anak seperti yang Miss Keja bilang tadi, kita belajar gravity, kita juga bisa belajar solar system, kita belajar earthquake sampai tsunami in a very fun way. Sampai mereka juga nggak sadar kalau mereka tuh lagi belajar. Ini kita lagi bermain. Mereka belajar menciptakan gimana ya bikin bangunan yang tahan dari gempa dan lain-lain. Terus kita observe-nya dari ketahanan bangunan tersebut di jelly. Di jelly ya? Mereka shaking. Terus kayak berhasil, ada yang nggak berhasil, tapi mereka karena kita encourage mereka untuk positif, kan seperti yang sudah dijelaskan sebelumnya, kita fokus ke kognitif, kita fokus juga ke sosial emosional. Merekanya juga jadi kalau misalkan gagal pun juga nggak merasa sedih, karena misalkan kita di awal kelas ya, kita juga selalu ada namanya affirmation song buat mereka. Iya, biar mereka tuh pede, biar mereka percaya diri, mereka juga bisa engage di kelas dengan baik sama guru dan teman-temannya. Hal-hal seperti itulah yang kita tekankan. Itu di Science Superstars. Sorry, saya potong. Boleh affirmation songnya boleh disebait aja? Ini dadakan obrolan ini ya. Boleh sedikit aja. Boleh. 1, 2, 3. Affirmations are fun and cool. They help us heal and they help us grow. If you love to learn, you gotta keep feeling good. Let's sing some more. Follow me, let's go. I am responsible. Wow, mantap. Ini teman-teman ini di luar skrip ya. Tapi nggak apa ya. Iya. Ini kan biar jadi tahu ya. Iya. Itu ada legacy dari Snoop Dogg ya. Itu ada untuk khusus anak-anak. Jadi mereka tuh juga udah hafal, mereka nari-nari bareng sama kita di awal kelas. Hal-hal seperti itu sih, itu science. Pertama science kan kita udah jelasin itu big concept, tapi se-fun itu kita belajarnya hands-on. Begitu pula juga dengan math. Jadi kita nggak yang kayak tiap hari dikasih worksheet or something, tapi kita bisa kasih penjelasan mereka tentang misalkan graph. Mereka belajar graph, belajar dari potongan pizza, potongan pie, hal-hal seperti itu. Mereka jadi ngerti nih konsep-konsepnya. Hal-hal seperti itulah yang bikin mereka jadi kayak lebih ngerti terhadap math dan lain-lain. Terus abis itu juga saat belajar simetri, mereka nggak kayak cuma fokus simetri ini harus kanan kiri sama gitu, tapi mereka lihat dari mirror, mereka berkaca, kita peragain pakai tangan, pakai bentuk heart shape gitu, terus mereka juga bisa observe, oh itu simetri, oh itu asimetri, hal-hal seperti itu. Terus mereka bikin art juga, hal-hal kayak gitu sih. Jadi kita fokusnya ke STEM. Kayak mungkin kalau untuk di Indonesia kadang berat banget ya anak-anak belajar sains sama math, tapi anak-anak tuh ternyata senang saat belajar math, saat konsepnya itu math dan sains, saat konsepnya itu benar-benar hands on, benar-benar bikin play based. Jadi mereka jadi curious, mereka juga sering nanya ke miss-missnya kayak gitu. Itu sih untuk sains sama math-nya. Ini keren nih, metode baru ya. And actually we have the upcoming programs. Oke, boleh di-share nih upcoming programs-nya gimana nih? Satu lagi akan datang, kita akan punya phonics program. Phonics program, apa itu mungkin boleh di-describe? For the phonics program is a program where we are going to facilitate the children to learn and understand more about the
the letters and bridging them to finally can read the words. Yes. Still in a fun way because we always do it in the play-based learning approach. Yes. So we also try to foster pronunciations. Yes. Okay. Yeah. So our first language that we use here in Momo is actually English. But because we realized that a lot of toddlers might be more comfortable with Indonesian, so that's why our teachers can do both. Gitu. Bilingual. Yeah, bilingual. Gitu. Yeah. So we try to let them comprehend and understand how to read and how to talk in a playful manner and how to speak in a playful manner, so that when they learn later on, they can comprehend better, like more advanced than their age. Yeah, that's our aim. Yeah. Yeah, and hopefully they also can. This program also can improve their literacy skill as early as they can. Yeah. So, so a lot of Momo Learn is sparking curiosity and discovery. We really support for children to be able to ask to us, to be curious, to try to express themselves. So a lot of the teachers actually maybe experience this, that a lot of the kids ask, "Miss, is class over?" We done 3 activities already, but class is over. So Time flies so fast. That's our aim. I think a lot of education that we researched on is basically sitting down and only learning about theories. But what we want is definitely far from that. What we want is kids to be able to explore, kids to be able to be happy and to actually enjoy being in our class. Gitu. And our teachers are really great at that, I think. Is that I had the activity like camp. The upcoming one we do have an Idul Fitri bazaar. A bazaar with Permata Hijau Seeds, which is about camping and camping adventures for toddlers like that. But we do have, for anyone that cannot join that class, we do have camping coming soon. So it's to look at for our schedule as well for that. Can you describe what's the activity? Of course. So camping, we have a few activities. We always start with a story time. I think toddlers love story time, right, teachers? And then after that, we will move on to counting stars. Counting stars. So that one is for toddlers to practice their motor skills, to peel stickers and try to see what number is at the bottom and how many stars should we paste there. So it's a bit of an numeral recognition. Numeral recognition for toddlers. Then we also have sensory play, which is using water and about frogs, and we have like frogs figurines and for them to explore and touch different textures. And then we always end off with bubble time. Bubble time. And kids, I think, really love the bubble time. Indeed. This is indoor activity or outdoor, mixed with outdoor activity? We can do both. I think we are designing for indoor. Right now, because with Permata Hijau Seeds, we wanted to be using this room right here. But the frog is real? Just a figure. Okay. But they look so real. Okay. Is there any more activity or programs that missed or something? Already been set out? Already? For udah toddlers. Semuanya udah di share? Atau ada yang ketinggalan mungkin? Hi, I'm Isabel, Academic Director of Momo Learn Indonesia, and this is our center. So here we have real life animals. We teach them about animal adaptation. We have fish. We also have frogs. And then because we really value hands-on learning, so we do have lots of stuff here. For example, we have tractors to teach them about simple machines, how to fix things. We have pretend play. This is for pretend chef. They learn about counting here too. And then we also have pipe buildings for them to explore themselves. Hi, so this is our camping setup for today's bazaar event. We have teepee and some friend animals that will accompany the kids while
while they read storybook. Terus kita juga ada other activities here. We have counting stars that looks like this. So this is a mini journal for them to take home with them. Terus di sini ada marshmallow painting. Kita ngajarin gimana cara ngecat sesuatu pakai marshmallow. Terus terakhir di sini ada sensory phone kita buat sensory play. We will also hold the summer camp. Yeah. For children who will have the summer break in June and July, so they can come to our summer camp in Momo Learn Center in Permata Hijau Seats, and also in other place with our partners. And for this camp, we will hold this for 5 days, and we have so many topics that we will bring to the class. And still, it's also a combination between the science and also the math in the lesson later. Yeah. Yes. So summer camp is usually for us about 3 hours, 3 or hours, 2 okay. hours and more. So that's where kids try to take their time, be engrossed in each topic. Yeah. So our summer camp, let's say last year, I think we did about a lot of things, right, Miss Vera? About insects, about dancing, about writing, fossils, like really big. So many topics. Yeah, so many topics. Yeah. Itu kira-kira berapa orang, berapa anak-anak Oh, di situ? So usually by maximum we have 12 students in our 12 class. student. Yes. Oke, Yeah. 12 student. Oke, nah tadi udah bicara soal program activity. Nah, kalau target marketnya lebih ke siapa sih? For Miss Sarah? Mungkin siapa nih jawab? Kalau untuk target market, Ya. kita pastinya untuk orang tua yang pingin nih punya anaknya punya pengalaman yang menarik di terkait STEM, toddler maupun phonics kan, dengan cara-cara yang menyenangkan lewat hands-on semuanya. Itu sih lebih ke target market kita, ke orang tua yang punya menginginkan anaknya punya pengalaman yang banyak, yang pengen anaknya punya curiosity yang lebih terkait hal-hal berkaitan dengan STEM, agar nanti anak-anak mereka saat masuk primary school juga udah lebih siap nih, kayak mereka udah punya udah grasp the concept, a big concept about the lesson, terkait math, science dan lain-lain. Jadi saat mereka mempelajarinya nanti di primary schoolnya, pastinya mereka ya jauh lebih siap, mereka lebih I know the basic concept of this. Jadi mereka jadi anak yang makin cemerlang di kelas. Ya, itu sih target marketnya untuk orang tua yang menginginkan anaknya untuk memiliki pengalaman lebih. Apalagi kalau join dari toddler class, itu toddler class juga sebenarnya topiknya juga bakal sama di kindergarten ya. Tapi di toddler class itu lebih basicnya lagi. Jadi misalkan di toddler class kita belajar soal natural dyes, tapi dengan cara yang lebih simpel. Saat nanti mereka anaknya udah umur 4-6 tahun, bakal belajar natural dyes lagi di Momo Learn, tapi dengan cara yang lebih kompleks tapi tetap menyenangkan, hal-hal seperti itu sih. Ditemui? I think I want to add. So kemudian kita juga untuk approach kami itu lebih personalized. Mungkin untuk enrichment center yang lain mereka fokusnya lebih ke Montessori, Reggio Emilia, dan yang lain-lain. Tapi di sini kita bisa menerapkan salah satu dari itu semua, menyesuaikan dengan kebutuhan anaknya. And don't get us wrong, all our trainings of course are from Singapore. So all teachers receive training from our partners in Singapore. So we make sure that all our curriculums and all our syllabus are all standardized. Gitu. Jadi we really follow what the kids need, and we deliver with our whole heart, literally. Ini nanti kalau ada yang nanya-nanya orang tua suruh nonton video ini nih ya. Iya, boleh dong. Jelas ya, lengkap ya. Iya. jelas banget lengkapnya. Oke, tadi kalau bicara experience selain tadi, experience yang tadi udah di-share, apa aja experience lainnya yang bisa didapatkan nih? Experience selama di kelas. I think Miss Sarah coba. Tadi kan ada camp juga ya. Apalagi? Mau tambahin like experience yang bukan cuma buat anaknya doang, tapi buat orang tuanya. Oh, buat orang tua juga? Jadi kalau kita nih setiap kelas nih, misalkan ada trial class nih,
mereka join, Iya. the teachers yang bakal handle, nanti ada lead teacher sama assistant teacher. Oke. Mereka bakal observing anaknya bagaimana perkembangan di kelas, karena Mm-mm. kebetulan teachers kita lulusan psikologi dan juga pendidikan anak usia dini. Jadi benar-benar related sama perkembangan anak. Dan nanti mereka dapat summary nih, gimana first class-nya mereka. Di kelas pertamanya tuh anaknya berhasil ngapain aja, apa kayak masukan untuk anak-anaknya, hal seperti itu. Dan bahkan kalau misalkan anak-anaknya udah masuk banyak kelas di kita, bisa dapat progress report tuh. Jadi ada summary-nya. Iya. Jadi orang tuanya juga nggak ngelepas anaknya di Momo Learn terus nggak tahu apa-apa perkembangannya. Jelas mereka bakal dapat feedback dari teachers. Mereka tahu anaknya bagusnya di mana, potensinya di mana, dan apa yang harus dikembangin dari anaknya. Itu yang experience yang juga bisa dapat dari orang tuanya. Saat anak mereka join di Momo Learn. Dan itu sih yang senang sampai banyak yang di-share senang di karena tiap kelas mereka bisa kelihatan anaknya itu ngapain sih di kelas walaupun mereka nggak ada di sana. Atau untuk progress report mereka bisa lihat Momo Learn ini ada impact-nya atau enggak sih gitu. Soalnya we also provide the class report. Class report ya? Jadi setelah habis kelas kita juga ada class report yang dikirim langsung ke orang tuanya masing-masing untuk bisa lihat anaknya hari ini belajar apa sih, yang dilakuin apa aja kayak gitu. Dan untuk progress report for us is really important that as you can see that we really have a passion for kids and we really put them at the best interest. We're not only just teaching because we're teaching, and our teachers are also as well like that. So that's why when we see progress report, we also as teachers we also measure kids yang kita pegang ini ada improvement atau enggak sih, atau kita bakal give example yang jelas-jelas very clear. The teachers will give example. We saw that this kid did this and in this class and that's why it's a good improvement gitu. Jadi really hands-on and really personalized in each class gitu. Lagi mau tambahin mungkin? Wah, mantep nih. Nah, free trial-nya biasanya kapan aja nih free trial-nya nih? It's anytime. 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 Actually, we also have, if you are a Permata Hijau Suites resident, you get a free trial from us. Yeah, totally free. Because usually our trials might not be free, depending on if you have a voucher from us, like that. But Permata Hijau Suites residents have a free trial. From us. Untuk Permata Hijau Suites residents only ya. Nah ini penting banget nih. Nah kalau misalnya yang berbayar kurang lebih berapa sih? Misalnya kan yang nonton kan bisa aja bukan yang penghuni. Jadi we have a few packages, tapi kalau untuk free trial kita 250.000. 250.000 ya. Itu kurang lebih berapa jam untuk free trialnya? Kita 1 jam 15 menitan. 1 jam 15 menit ya. Kira-kira 1 jam gitulah. Di situ tadi ya akan dikenali apa bakatnya ya dan juga lain-lainnya. Mantap. Experience sudah, bicara promo nih. Promo. We also quite a lot. We have a birthday package. Jadi if you really love our program and you resonate with our values, you can spend your birthdays with us. And we offer a science class, a private science class where you and your friends, the kids and their friends can also enjoy our science class. And then there are add-ons like you can add magicians, you can add photography, like photographers and all that kind of stuff. Nah, jadi tempatnya nanti ulang tahunnya bisa di Momo Learn-nya gitu ya? Di center kita, seru ya. Hebat nih. Jadi semua jadi udah tahu juga, bagus juga loh. Good. Ada bisa undang magician dan lain-lain ya. MC-nya siapa MC-nya nanti? Untuk MC, I think maybe when people see our class, you'll see how fun our teachers can be. Jadi our teachers are really like I'm so proud of them. So like you can see how they become MCs as well. How fun they are and how engaging the party can be. Gitu. Mantap. Ada tambahan lagi ya dari promo-promo selain tadi birthday? Birthday we have referral programs juga. Jadi kalau untuk existing parents yang merasa kayak Momo Learn is actually not bad gitu, and they tell other parents and other parents reach out to us, I know from this person, then they will also get
for them they will get a 20% discount. Lumayan Yeah, ya, for 20% trial class. diskon 20%. And then for the parents, they will get to choose. They can either get a vouchers or they can do donations. Can do donations for Okay. schools under their child's name. Gitu. Okay. Yeah, so I think that's also one of our values where we also don't want to only focus on the education what we teach, but also education outside. So we're trying to spread as much as good awareness, as like giving donations to build schools in Indonesia. And then I think we even had an event where we went to orphanage, right? Yeah, orphanage. In December last year, we went to the orphanage and did the donation there. Wow. Yeah, really. So that is for both our birthday package and referrals. Yeah. Oke, dua itu ya. Yeah. Oke, pertanyaan terakhir nih, what is the core value dari Momo Learn ini? For the core value, of course, we want to highlight the best learning experience for children, where they experience learning in a very fun way with the play-based learning approach until they don't realize that I am actually doing learning here, but most of the things that I am doing here is play with our friends and the teachers, and but however I also get the basic concept of how of this thing happen, or maybe like untuk matematika kayak belajar graph, kayak gini ya cara membuat graph. Dan karena balik lagi kita semua mengutamakan play based learning, karena dengan play based learning approach ini no matter how is the condition of the children, apakah dia emang lebih seorang yang confidence dalam belajar atau mereka mungkin yang merasa kurang confidence, mereka kalau misalnya diajak sambil bermain itu biasanya justru lebih menangkap konsepnya. Mereka juga bisa menjadi yang sama-sama kayak lebih confidence dalam belajar. Iya. Yes. Mantap. Gitu. Ada tambahan mungkin? Iya, udah beras. Wow, kalau gitu thank you so much ya udah sharing tentang Momo Learn. Thank you so much. Ya, semoga bisa bermanfaat. Semoga juga banyak orang tua jadi makin tahu nih tentang Momo Learn. Biasa tak kenal maka tak sayang. Kalau belum kenalan, semoga video ini bisa menjadi pengenalan yang lebih dalam tentang Momo Learn dan makin banyak orang tahu, orang tua, dan bisa ikutan Momo Learn. Iya, definitely. Nah, mungkin ada promo activity terdekat nanti selain itu di bazar ya? Iya, di bazar bazar banyak activity lainnya ya? Iya. Oke, buat info lebih lanjut mungkin bisa cek di Instagramnya Momo Learn mungkin ya? momolearn.id. Oke, atau website kami di momolearn.co. Oke, sip. Thank you so much ya. Oke, teman-teman. Nah, kita udah bincang-bincang nih. Nah, semoga bermanfaat buat teman-teman. Ini merupakan salah satu investasi khususnya di anak ya. Semoga bisa bermanfaat video ini dan jangan lupa bisa share ke teman-teman yang butuhkan. Oke, sampai jumpa next episode. Saya Ruby Herman. Bye bye.